ပြင်းတဲ့ခါမှာဖရာရဲ့အလုံးလုံးချင်းနေဖရာစကားပြောချင်းနေအရန်ခံစားရတယ်အသင်းတော်ထဲမှာဖရာရဲ့ပေးချင်တဲ့အရာဖရာသခင်ရဲ့နော်ကောင်းချီးမင်္ဂလာကျမတို့အသက်တာထဲမှာမိရတဲ့အရာမှာရောမမိရတဲ့နေပင်မှာရောကောင်းချီးပေးချင်တဲ့ဖရာဖြစ်တယ်ဖရာသခင်ကဒီနေ့မှာကျမတို့ကိုအဲ့ဒီမိတောင်းလောင်တဲ့မိကိုကျမတို့ကိုပြန်ပေးမှာဖြစ်တယ်အရင်နေ့ကနေမတူတဲ့ဖရာရဲ့တောင်းလောင်တဲ့မိ လောင်ကျွမ်းတဲ့မိနဲ့ကျမတို့ကိုလောင်ကျွမ်းစေမှာဖြစ်တယ်။ဘယ်နှစ်ယောက်စိတ်လို့ရှားတယ်။ဟာလေလုယာ။ကျမတို့ကျမ်းစာတို့ကဖယောင်းဟေဘရဲအခန်းကြီး၁၂အငယ်၂၉။ဟေဘရဲအခန်းကြီး၁၂အငယ်၂၉။ငါတို့ဖယားသခင်ကြီးလောင်တော်မိဖြစ်တော်မူ၏။ဟာလေလုယာ။ဖယားသခင်လောင်တော်မိဖြစ်တယ်။ပြီးတော့တရားဟောရာကျမ်းခန်းကြီး၄အငယ်၂၄ကိုကျမတို့အတူတကွာဆက်ဖတ်ရအောင်။အเจ้าမူကားသင်တို့ဖ
ပြောတယ်ဆိုတာရှိလားဖယားတခင်သူ့သားသမီးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေစိတ်ပြတ်တယ်ဆိုတာကြားဖို့လားမကြားဖို့ဘူးဖယားတခင်သူ့သားသမီးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမြဲတမ်းချစ်တယ်အမြဲတမ်းကယူဆိုင်တယ်အမြဲတမ်းသူ့သားသမီးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမြဲတမ်းဆေးလုပ်ရှာတဲ့ဖယားဖြစ်တယ်အာမင်သူရဲ့သားသမီးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲ့ဒီမိကိုအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာလုံခြုံတဲ့ဖယား
ဒီနေ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖခင်ကလုံတော်မြေလုံကျွန်းနေအမြဲတမ်းတက်ချွနေတယ်အမြဲတမ်းတောက်လောင်နေတယ်ဖခင်ဖြစ်တယ်ကောင်းချီးပေးဖို့ရတယ်အမြဲတမ်းတောက်လောင်နေတယ်ဖခင်ဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့ဒီဖခင်ကိုပိုင်ဆိုင်ခွင့်ရတာဘယ်နှစ်ယောက်ဝမ်းသာလဲ ဖယားကလုံးလုံးမဲ့အရာဖယားတကယ်စိတ်လုံရှားတယ်လို့မျိုးကျွန်တော်တို့လည်းစိတ်လုံရှားဘူးရလို့အဲ့ဒါကိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာလာတဲ့ခါမှာဖယားနဲ့တွေ့ဖို့အတွက်ဘယ်နှယောက်ကစိတ်လုံရှားတယ်။အော်တပတ်တခါ Sunday တပတ်တခါဖယားကြောင်းရောက်လာလို့အော်ဖယားကြောင်းလာလိုက်မယ်အော်ပရိစံဝါရှစ်ကတချင်းလေးပုတ်ဆုံမယ်ဒီနေ့ကတော့ဆီမအစီဝါရှစ်ပုတ်ဆောင်မယ်အဲ့လောက်ပဲမဟုတ်ဘူးဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့တက်တာထဲမှာဖယားကလုံးလုံးမဲ့အရာဖယားတကယ်စိတ်လုံရှားတယ်လို့မျိုးကျွန်တော်တို့လည်းစိတ်လုံရှားဘူးရလို့အဲ့ဒါကိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေရာနေလာတဲ့ခါမှာဒီနေရာမှာဖယားတကယ်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်နေမတွေ့န
Yamale, Manega Bonsane, Ajinaga Bonsane, Long Doma Dakina Bonsane, Loma Turabu, Hallelujah, and in Lumio Buata Dane Payarga, Jumaruko Pusan, Beach and Payapid, Jumaro Ateno, Atento Tindari, Online Mapaune, Nikumon Mario, Jumaruha, Amiera, Payaga, Jumaru Napata, Amiera, Dalauduro, Jumaru Atta, Temale Payana Patabra, Dalau Nipoya, Loada Pide. Amen, amen, hallelujah. Tomorrow, Benayoga, don't long need to lay Payane Patin, Payane Patin, Payago, Chide, John Piopuya, no ma, don't to Piona, Napiona, to Mia Jamalas, or Shannon, as on that each other, tomorrow, don't long more, Payaya, don't long, Momagusa, they will hear it. Matamlo, tomorrow go, Payadaki, Payadaki, Kunajans, Hatima, Maru Payadkin, long domi Pido.
ပြောနေတဲ့ဖယားဖြစ်တယ်အမေရလုံကျွမ်းနေတဲ့ဖယားဖြစ်တယ်ဖယားတခင်ပြင်းနေဆိုတာမရှိဘူးသူလူတွေနဲ့တွေ့ဖို့ရတော့ဟာဒီလူတွေကိုရှုပ်ပါတယ်ကွာမပြောဖို့ဖြစ်တယ်သူလူတွေနဲ့ပတ်သက်အမေရဘယ်လိုမျိုးဒီနေ့မှာသူဘယ်လိုစကားပြောမလဲသူငါ့စီလာတဲ့ခါမှာဘယ်လိုအတန်းချွတ်ချွတ်နဲ့ငါ့ကိုချွဲမလဲအဲတော့ရှင်ရှင်းเนาะဖယားတခင်စီလာတဲ့ခါမှာဘယ်လိုမျိုးစကားပြောမလဲဖတ်တား
come. The Lumiwe, Parking Yale, Payarkiale, Nasi Lara come. Dini, Nago Basaga, Biomle, Payarkale, Jamarugum Yolini Rapide, Jamarugabe, Payagum Yolina, Mabu, Payagale, Jamarugum Yolini Rapide, Amen. Payarka, Ha Dini Maro, Dubalumio, Bausa will let a Paya Elo Saint Winsau, Dubasaga, Biomle, Dudini Nasi Lara come. Beluna Long Dane Lamle, Dudini Nasi Lara come. Basagari, Biomle Sago, Yasa Winsare Payapide. Amen. Hallelujah. Go, Beneo Saint Luxare. Tomorrow, Beneo Saint Luxare. Payarkin, Biome Yatra, Beneo Saint Luxare. Amen. Ludangaro, tomorrow, Lodina Patabiro, no, down long, Ayari, Shita de, Ku, Long Chani, Raya, Tiona Tiotomotubao, Long Chane, Yamimu Shitare, Longani, the Chuto Yariga. A chato a yari, loca yari lepine. Good down long neya, good long chane ya, mare swin, kuyanaka le mane. The chuto a turiga, the chuto a yariga, bachon, lampiole, anaka piotuare, bachon, song shong toile swin, through down long neya, through long chane ya, mado champire. Anaka mamang toare, through good lampiame to machiro bulu kansayare, through belu toyam le matiro. ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အိုက်ထဲမှာမပါဖို့ရလိုအပ်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တောက်လောင်နဲ့ရမန်ကန်ဖို့ရလိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဖယားသခင်နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ပတ်သက်အမြဲတမ်းတောက်လောင်နေဖို့ရလိုအပ်တယ်ဖယားကမြတ်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမြဲတမ်းတောက်လောင်နေဖို့ရလိုအပ်တာဖြစ်တယ်အာမင်ပြားတဲ့ခန်းချီ 3:26 တောက်လောင်တယ်လို့မတောက်လောင်တယ်လို့ဖယားဘက်မှာယက်တီတယ်လို့မယက်တီတယ်လို့ကြားထဲမှာညံ့နေတဲ့အရာတွေခရိယာနေအများရှိတယ်နော်စန်တိုင်းနေမှာတော့အရန်တကြွတယ်တောက်လောင်တယ်ဒီနေရာမှာလာတဲ့ချိန်မှာနော်တော်လကောက်ကျမတို့အဲ့ဒီလောက်ပဲမဟုတ်ဘူးနေ့တိုင်းမှာကျမတို့အသက်တာတောက်လောင်နေဖို့ရလိုအပ်တယ်ဒီမှာပြောတယ်အပူလည်းမဟုတ်ဘူးအအေးလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါဆိုနှွေးရုံမြတာရှိတယ်ဆိုရင်ထွေးထုတ်မ
Payaya sick don't let them do no more. Payana to Tuala Quimayao here. Lajam Ro Dinima, Chumaro at the Tatema, Balopoya to Lu Alezo, Chumaroha, Payaki and Long Tommy, down on need a payapiedo. I payana to Tuala Chinezo, Chumaro at the Ta Guda and that down on Nipoya and Lu Adapide. Benio got down on Chile, Benio got long John Chile. Amen. Payaya me down on Chingo Benio got Gosa Can Chile. Gosa kanjelo diniama yaulara pire. Amen. Ajinika, ajin bagate, manika gosa mumu maluchinobu. Dinima atito payaya mi, payaya taulanche, payaya bono go at the tatema mintu kanzachine. Hallelujah. Ajinua, tu mahoda reme, a payaya mi, taulan and mi gosa kanare kama. Ashesura lemashiro, shut out as Halemashi, the chinsu bulla mashadabu, as you know, lemmyabura, my yan chowre do, I shut the do, I shut Jori Alum Piedavi, Paya me, down on Chigosa Kayare Kama, Eri Ayari, Zati Alum Piabiro, Wingi Aya, Paya Bono, Paya Miamoto, Gopoma, any Azura Pide, Amen, Hallelujah. Tajamu, Jono, Payard King, Long Payard King, Long Tommy, be a popyard, Patron, Payard King, Oh Poya, Gaune Paya,
ပြီးတော့ပါလေဆိုဖျားတခင်ကထုထုချာချာအလုံးလုံးတဲ့သူမကြုံဖို့တဲ့အရာတွေအမြဲတမ်းအသက်အဆန်းကိုအမြဲတမ်းအလုံးလုံးနိုင်တဲ့ဖျားဖြစ်တယ်အာမင်ပြီးတော့ပါရမီရှင်ဖြစ်တယ်ပါရမီရှင်ဆိုတာသိတယ်မလားအရာလုံးတဲ့အရာကအရန်ကောင်းပြီးတော့အရန်လှပါတယ်ဒီလိုမျိုးမဲ့ကျွန်တော်တို့ဖျားကလည်းအဲ့လိုဖျားမျိုးဖြစ်တယ်ကိုကိုကိုလည်းကြည့်ဖျားတခင်ပန်ဆင်းထားတာအရန်လှပါတယ် ကိုကိုကိုယုတ်ဆိုးတယ်လို့ပြောဖယားခင်ယုတ်ဆိုးတယ်လို့ပြောလိုက်တာနဲ့တူတူပဲဟမ်နော်ဆိုတော့ကိုကိုကိုယုတ်မချော်ဘူးလို့ပြောလိုက်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာတတိယပါဖယားခင်ယုတ်မချော်ဘူးလို့ပြောကျွန်တော်တို့ဖယားကလှပါတယ်ဖယားဖြစ်ဘုံအတီးနဲ့ပြေဆုံးတဲ့ဖယားဖြစ်တယ်ဖယားခင်ကအောဖွယ်ထူးခြားတဲ့အမှုကိုလုပ်နိုင်တဲ့ဖယားဖြစ်တယ်ဒီလိုမျိုးပဲတင်းနဲ့ကျွန်တော်လည်းထူးခြားတဲ့အမှ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝတွေကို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 ကျွန်တော်တို့ရ
ပါကြောင့်လေကျွန်တော်တန်တန်ရှင်တော့ဖရားဖြစ်တယ်တန်ရှင်နဲ့ဖရားဖြစ်တဲ့အတွက်ကျမတို့လည်းဖရားကတန်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်ပြောတာဖြစ်တယ်အာမင်ဖြူစင်ပြီးတော့တောက်ပါတယ်နော်ထက်မြတ်ဖရားသခင်ကိုကျမတို့စဉ်းစားတိုင်းမှာပြန်စဉ်းစားကြည့်ဖရားသခင်ကဘလောက်ဘုန်းကြီးပြီးတော့ဘလောက်ထက်မြတ်တယ်လေကျမတို့ရဲ့အုံနောက်ကျမတို့စဉ်းစားတဲ့အရာကတတိလေးပဲဒါပေမဲ့ဖရားသခင်လုံနိုင်တဲ့အရာကျ
Bali. This Sashido Payapid. Amen. To Piore Kadi, to Pio Kere Sagago, Beroma, Mapiado, Pide, Dilumiove, Chumaru Hale, Tisashide to repeat it. Pajonle, do not do Pasintare to repeat it. Rajamo, no, Lurica, this summer, Shibulopio, Payan get this Ashide, Nale, this Ashide, Amen. Kadi dog, sound dog, Payapide, Rajamo, Chumaru, Atta, Tema, Diago, Chumar, Mintuya, Payan the King at Tanshin, Payan get this Ashiche, Payan get Gamia Chungo, Chumaro, Atta, Tema, Taye, Peter, Yet, Tala. ထွက်တော်မင်းရှန်၌တင်ရှိုင်မောရှိဒီကြည်တော်အခါမိလောင်၍ချုပ်မကျွမ်းပဲရှိဒီကိုမြင်လင်အငယ်ခွန်ကနေပြန်ဖတ်စေချင်တယ်အငယ်ခွန်ကနေတစေထောင်ရဖျားကလည်းအေဂုတ်တို့ပြင်၌ရှိတော်ငါဤလူတို့ခံရတော်ငင်းဆဲချင်းကိုငါစီစီမြင်ခဲ့ပြီသူတို့ကိုစေခိုင်းတော်သခင်တို့ကြောင့်သူတို့မြည်တမ်းတော်အတန်ကိုလည်းငါကြားခဲ့ပြီသူတို့နာကြည့်ချင်းဝေဒနာကိုငါသိသူတို့ကိုအေဂုတ်တို့ပြင်အေဂုတ်တို့လူတို
fosong chingas ngasin labi. Shakudun le itla amyotaro nguchito atani ngatando te yao yu. Teruku eko to ludo di nginse che amoku le ngamiyabi. To chao yaku toalo tini ngai lu itla amyotaro ku. Eko to pima no saumia chao tingo faro bayin tando ngasin lu miho meinomu yi. Amen. Moshiya.
ဖယားတောင်ကိုစကြလာတယ်ဖယားကစိတ်ခတ်ချက်ကိုတိလာတယ်သူရဲ့တမ္မဘဝတက်တောင်တက်တာဘဝကနေဘာဖြစ်လာလဲယုံထွက်ဖို့ရန်ပြောဖြစ်လာဒီလိုမျိုးပဲဒီနေ့မှာဒီနေရာမှာလာတဲ့သူတွေဒီနေရာမှာရောက်ရှိလာတဲ့သူတွေအွန်လိုင်းကနေပါဝင်တဲ့ညီကောင်မောင်မတွေများဖယားတကယ်မင်းနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာသင်ကအရင်တော့ကတမ္မဘဝတမ္မနေထိုင်တဲ့ဘဝကနေတင်ယုံထွက်လာနိုင်မယ်အဲ့ဒီဘဝမှာပဲမနေချင်တော့
Target not to say, I don't put you in any yama. Then young la poyan to land la poyan to pilale me. Moshia, I pay a mean a tree that come up a pilale. Do at the da tema pionle de pilale. Do at the mamba wa tema be. Do jowne boa tema be nere a ya pure a ya. The dog that da pinny rebo. Any yama be man pure. Any yagani sabino land to a poyan to a drea call a mean along da pionle poyan to pilale. Amen. Hallelujah. Payaya coaching. Eric, as you know, I look some way a yard. Payaki, pure a yahoo, do a tema pianapiro, a tita pampianapiro, a low low lara pire. Amen. Tama loni red to the yoba, Davi Melly. Payaki, me, winging on mean a long chin tweet there come up, pilales. Duha, Tama Boku Mahodo, Gonsong Gita Yapilare, Lumiaso goes on to pilar. The Lumiwe, think I'm winging on mean a long chin kayare kama. Think I'm Tama Mahodobo. I didn't you got a teacher. Dame lo samori maturabu chwe ware kaunchi mi klari maturabu lure miaso ko pye le bro kungi pina ine turi phit la de lure miaso ko khakhe sin ya de dukha de bwa ka ni ken naw me turi phit la de kuro ma dukha de bwa ba su ni ma ba ri syama la pyo ne le ma pyo ba ne no chuma ru a dukha de bwa ma ni ra ma bu phayan ke chi ma so ma si ka chako lo samu ya de malaysia ma phayan ke bu saung ni ra phit ba de Malu Muri, Atimatine, Atimus Mone, Hallelujah, Pale, Payanke, Chimaso, Mahasikachako, Losame, Yamalu Muri Pide, How dare Akula Lasa, Masado Sama, Pagani Siniade, Tamini Johnniade, How dare Lulasa, Eria Yaria, Babinale, Winging on me, Tunapa, Gusela, Kama, Tumano Adama, Lumeturi Malabu, No Tamago Samaturi Pilame, Worldwide Revival, Losameturi Pilame, Hallelujah. Amen. Chumaro apse luria. Nengat ka luri kaunchi khansa ya me. Da khu asa be shi di re. Ji cha chi mare wing no lai long ji cha ma phyar ke chumaro ko ko chi ne. Atena re asind shi bila. Atetu te da re asind shi bila. Hallelujah. Chuma asind shi re. Kuro chuno ru. Now to sin level to apo ya to kuro chuno ru asind shi re. I wing no me chuno ru sa bi ro phi bi ba. Phyar ke long to me phya phi de. Ari me ne chuno ru ko di ni ma phi ba. Ari me ga chuno ru khe khe pyatana ri a lo ko yin sa chaw lwa nai me. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mo shi ga it la lu myu ri. Jomawagani keno puyan jopsilare. Dilu miume. DUMC atindu dindare. Sadamana chonong tat kayare duri alon keno puyan jopayarga jinima. Bantaya kaini rapide. Amen. Malaysia ma ni be me chumaro ha taman luri ma ho bu phayar khe tan ta ma ni phit de kaung saung chi ri phit de mo shi lo myo kaung saung ni phit de chu ri swin aim ma no khali thain ni de tu ri shi de ku ku ko le a the ma dei ba ne phayar khin ha mo shi ye mi khin no su taung chin mo shi ye mi khin tu ye ta ta mi ri ko ပြုတ်ဆုတ်ချပြပါဖြစ်လဲကောင်းဆောင်ကြီးပေါ်လာတယ်ဒီလိုမျိုးပဲမြစ်ခင်နေတော်တော့ကောင်းအိမ်မာနေတဲ့သူတွေအလုံးလုံးတဲ့သူတွေသင်တို့ဟာတာမန်လူတွေမဟုတ်ဖြစ်တယ်သင်တို့ဟာကြီးမားတဲ့မဟာစိတ်ခတ်ချက်ကိုလောက်ဆောင်နေတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်အာမင်ဟာလေလုယာဒီမှာမောရှိရဲ့တက်တာထဲမှာအရှင်တို့ကတော့အဲ့မင်းနဲ့မတွေ့ခင်မှာတော့တာမန်တယောက်သူ့မိသားစုတစုစာအတွက်ပဲအလုံးလုံးနေတာပါ သူတယောက်စာအတွက်အလုံးလုံးနေတယ်သူတယောက်စာအတွက်အသက်ရှင်နေတယ်ဒါပေမဲ့ဖခင်ရဲ့မိနဲ့တွေ့လာတဲ့ခါမှာဘာဖြစ်လဲလူပေါင်းများစွာအတွက်ဝန်တာရှိလာဒီလူတွေဟာသူ့ရဲ့လူမျိုးကဲ့သို့သူ့ရဲ့မိသားစုဝင်ကဲ့သို့သူတို့ရဲ့အခက်ခဲပြဿနာဟာကိုယ့်ရဲ့အခက်ခဲပြဿနာလူမျိုးခံစားလာတယ်အဲ့ဒီလူမျိုးကျွန်တော်တို့အသက်တာထဲမှာကိုယ့်မိသားစုဘဝအတွက်ပဲမိသားစုအတွက်ကိုယ့်ရဲ့လုံငါအတွက်
Jumaru dia tino ha. Tige wingi no mi amieran long chun chin pi pi chin kana yare ni apit. Dajamu amieran lava abire. Jumaru a wingi no mi ne jumaru pandai di assisi ni ma jumaru ma pi bu. Ai mi ne jumaru amieran titu chin ma kanya bu suni. Jumaru wingi ya ta pi pi ne no ane la na ne. Biro jumaru a dui ko amieni payaye payane titu muri ne la re kamaba pi la le. Jumaru a dui ko ri jumaru ya dao dao mo loka pe ma pa do na ne. Tachori a yenu a sa yan dao lao ne tu ribe. Di ma jiao ne kamaba shi so ma aya paya ka. ကိုထွက်ကြွားလိုက်သူပဲဒါမဲ့လေတပိပိနဲ့မလာမလာကြာနဲ့ခံမှာပါဖြစ်လဲဆိုတပိပိနဲ့လောကဖက်ပါပါသွားပြီးတော့အချို့တော်တူတွေဆိုရင်တို့ရဲ့ဘဝကနှမျောစရာအရန်ကောင်းတာဖြစ်တယ်ဖခင်ရဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုအဲ့လိုမျိုးဖြစ်စေချင်မှုပတ်တိုင်းမှာဒီအတင်းတော်မှာကျွန်တော်တို့ဝါရှစ်ချိန်မှာမြေလာခဲ့ပါအဆအဆုံးတေချာပါဝင်ပါအဲ့ဒီအဆအဆုံးကဝိငင်တော်ကသူ့ရဲ့မြေးကိုကျွန်တော်တို့အပေါ်မ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုယ်စိတ်ချင်းခံရတာမဟုတ်ဘူးလူတွေများဆိုလဲကိုယ်စိတ်ချင်းခံရဖို့မြန်မာလူမျိုးတွေမလေးရှားမှာအများရှိသေးတယ်နော်ဟောခံထဲမှာအပြည့်နော်ဖျားကြီး No, I do ya migo to launch in it. I migo such a much maruga patient. Every ayat go to maruga malo puyantolo. Go nile canyumga. Do miago le piene bro. Go such a pain I need to repu puyantolo adapted. Amen. Payanke coaching at a new jaya mania pide. Payanke mahasikacha go jaya mania pide. Moshigano chombo tema. And niyama, milan, and yama. Payanke coaching at a jayare. Payaya do teaching at Kansayare. Payanke idla lumuruku getting yames. And niyama jaya. Dilumibe diniaha. Payanke coaching jaya mania pide. Payanke mahasikacha. Looks now yamaya go diyama nia pide. Goyamu at the datema. So show me look Kansayare. ရရတယ်ဒီနေ့မှာပြန်လဲပြတော့ယရှိမယ်နေရာဖြစ်တယ်ဝိငနာမိတောင်းလောင်းချင်းခံစားရမယ်နေရာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်တိုင်းပြအတွက်လူမျိုးအတွက်မတ်တရရဲ့မဲ့သူတွေပေါ်ထွက်မယ်နေရာဖြစ်တယ်အောင်မြင်မဲ့ကောင်းဆောင်မောရှိလူမျိုးကောင်းဆောင်ဒီအရက်ကနေပေါ်ထွက်မှာဖြစ်တယ်အာမင် ကျမတို့ရဲ့သင်အောင်ဆံမဆံမဆာရာဆရာကျော်ရှွာတို့အဲ့ဒီလိုအားလုံးဖယားကတကယ်လူတွေများဆိုတော့မတ်တရရဲ့ကောင်းဆောင်ကြီးတွေများဆိုပေါ်ထွက်စေချင်တာဖြစ်တယ်အာမင်ဥမာကျွန်စီမက်စ်ဝဲတို့လိုမျိုးတကယ်အလီဒါရှစ်မှာအောင်မြင်နေတဲ့ကောင်းဆောင်ဒီလူမျိုးမဲ့ဒီနေရာမှာလည်းဖယားကပေါ်ထွက်စေပါဖြစ်တယ်အာမင်ကိုရုပ်ကိုကိုကြည့်ထားပါဘေးနာတကယ်ချင်းကိုကြည့်ထားပါဒီလူတွေဟာတကယ်နော်အောင်မြင်
Amen. ကျွန်တော်အထူးယုံကြည်တယ်ဒီနှုတ်ကပတ်တော့ပြင်တဲ့ခါမှာဖခင်စကားပြောတဲ့ဒါပဲဖြစ်ဒီအရဟာတာမန်လူတွေဟုတ်တယ်အခုလောလောဆယ်တော့ကြည်ရင်တော့တာမန်လူလည်းမြင်လက်မြင်လိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ဖခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုတာမန်လူလို့မမြင်ဘူးဖြစ်တယ်တကယ်အောင်မြင်တဲ့ကောင်းဆောင်ကြီးတွေတကယ်စီးပွားလုံအောင်ရှင်ကြီးတွေနိုင်ငံကြီးကောင်းဆောင်တွေတကယ်ကောင်းကြီးဖြစ်စေမဲ့အရာဒီနေ့မှာလာတဲ့သူတ
Piolama. Hallelujah. Amen. အခုစင်ကားကားခါရီလဲစီးကြည့်တယ်ခရက်ကားရီလဲအရန်ခေါ်ရခဲ့တယ်နော်ကားမောင်းကျူတင်ထားရအောင်နော်အဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့မချခင်မှာကိုပိုင်ကားရီလဲဝယ်ရတော့မှာစရောလीနော်အာမင်ကိုပိုင်ကားမဲ့ပိုင်ဆိုင်နိုင်ပိုင်ဆိုင်ရမှာမဟုတ်ဘူးကွန်ပဏီတွေများစွာကားရောင်းဝယ်ရေလုပ်ငန်းနဲ့ပိုင်ဆိုင်အောင်မှာအာမင်အင်ရောင်းဝယ်ရေလုပ်ငန်းနဲ့ပိုင်ဆိုင်အောင်မှာဟိုတယ်လုပ်ငန်းတွေလဲပိုင်ဆ
ไอ้เนี่ยฮะไปตะชิงยาชื่อเนี่ยဖြစ်တယ်ไอ้เนี่ยကောင်းစားကြီးချစ်ပေါ်ထွက်တဲ့เนี่ยဖြစ်တယ်ไอ้เนี่ยဟာနမိတ်လက္ခဏာမြင်တွေ့ရတဲ့เนี่ยဖြစ်တယ်အာမင်အာမင်ဟာလေလုယာဒါကြောင့်မလို့နောက်ပိုင်းဆိုတော့နော်ဆ्याम မောင်ရွှေတို့နာမည်ဒီပေါ်လာမှာဟာလေလုယာဆ्याम မအဘုံဟမ်နော်ဟာလေလုယာ
John C. Maxwell Lulu, Sayi Nine to Dima Sayi Nine to Sayi, the K word in a party to Rishila Sayida, Shida, no Sayida, to get Tore to Rishida online, Malaysia, Mama, online, Mano, Camera Yade to Atujida, John C. Maxwell Lulu, Mute, the K, Turia Sajida, Yachi, Luria, Miaiku, Babsilesu, Amiai, Amini Puinside, Council Moma, Amiaiku, Kungi Bira, Pide. ก้าวสองมีอะไรกูเลยไม่ชอบไหนอาเมนดิลูมิวซาอีนายเนตูดิอันที่พอทอลลามาพี่เด้พระเจ้าเลยอาจจะมาเรามาดูดิเราอย่างเนี้ยที่เนี้ยหาสุ่ยพยายามแค่มีวิ่งหน้ามีลองชนในเนี้ยพี่เด้อาจจะต่อชูไปอยู่ในยาชีในเนี้ยพี่เด้อาเมน จมารุดีเอ็มซีอาตินโตอาตินโตตินดารีอาซาจิระกับบามาจงอาคังโซงานอลูเรียกังเชียยาโซซาอุเวราโนปรินโนมาพีดีเวเรตัวอาลุงอาพรีออเดอร์ริพี่กงมีฮาเลลูยาอาลุมิอาสิงยาวลาเมอาเมนกาจังเวยิโลเดตุรีกาโนมาอัติโมดาติโนทัดามาจาเดอตะคาเรออเดอร์มาพีดาพี่เด อเมนอะไรลูมิวรีพี่ลาเมช่วยยงจีเดพระเจ้าเนี่ยดีนี่ฮะวิ่งเงินเอามีตุนลาวเนี่ยวิ่งเงินเอามีพยานเก็บมีชีเดนี่ยาพี่เดไอ้นี่ฮะน้ำไม่ละขนาดพี่เดไอ้นี่ฮะตะบ่าวอะไรพี่เปียดนี่พี่นี่เดนี่ยาพี่เดตะบ่าวอะไรลงกางจียาเดนี่ยาพี่เดอเมนฮาเลลูยาอเมนช่วยมารู้เจนสารสัพยองช่วยมีอะไรเจนคันจีสตงเงินนั่นสิ ไอ้รากาอิดลาลุมยูริพยานเขียนลัมเบียไปเลยน้ออาจารย์ยาพี่เนี่ยตัวดีนิ่งยาตัวไหนของชาวนาพยานดีนี่นายกาลัมเบียผู้โมเดิร์นได้อาพี่ละกองยานายกาอัลเลมเป้ผู้มีใจอาพี่ละกองตัวรู้สิกาจวารมุยฮาเลลูยามีใจอาพี่พยานเขียนตัวรู้สิกาในจวารอิดลาลุมยูริยามาตัวรู้ขยี้ตัวผู้ยันตัวพยานเขียนมีอาพี่ลัมเบียไปรับพี่เนี่ย อเมนจีโน่พยายามลัมเปียชิงคันซายาเลยลัมเปียพี่บุตรชีมาโชยาบุพี่เด็ดดิลูมิวเวพยายามมีวิญญาณมีดีนี้ฮะพยายามเขียนมีชีเรนี้พี่เด็ดตัวดีนี้มาเจ้าลาเรตุไรงาอัตตาเทมาอนาคตเจ้าตัวเรมาชีรบุอัตตาเทมาลัมเปียตัวเรสุรามาชีรบุพยายามมีลองจวนชีพยายามเขียนลัมเปียชีในใจลาเรคันซายาลาพี่เด็ด อนาคตเปลี่ยนนี่เลยตุรีออนไลน์นี่ชีเลยตุรีตลอดกาลมาเลเซียมาเชียอนาคตเปลี่ยนนี่ตัวดีมาเลเซียดีกว่าเสียที่นอร์ลาเคบะวิ่งเงินมีชีเลยนี่ยาพี่เลยพระเจ้าอนาคตเปลี่ยนนี่เลยพยายามลัมเปียชิมามาคันยูราพยายามลัมเปียชิมามาชูเรตมาคันยาเรตลัมเปียมาบ่ถ้าจำรู้พยายามลัมเปียชิมจุมารู้อัตตาเทมาลัมเปียชิมูอนาคตมาเปียชิมูอัตตาเทมาเป็นรูตัวยามเลมจะจะวิ่งสวาพี่เลยสุดที่นี่อะไรแค่ เองการนี่แหละลามะเนาะเองการเนี่ยเลยจมารู้ว่าวิ่งผ้าเก็บไปได้เสียสองเดือนโน้บาราวิ่งอะไรอ้าวไปเพื่อเราเราชิมินจุยามาพี่เลยอเมนฮาเลลูยาอาจารย์มรู้อนาคตเปลี่ยนนี่เลยลามะอิตลาลูมิวรีลามะเปลี่ยนบูโตเทมันนี่บีเมียเราไม่ขยี้ตัวเราอย่างเลยพยายามมีใจอาบีพี่เลยอเมนพยายามมี วิ่งเงินมีอ่ะจมารู้กูลัมเปียได้ขมาเป็นรอมาลัมเปียดอกพี่ดีนี่ฮะพยายามมีชีเดนี่ฮะพี่เลยจมารู้อนาคตเป็นรูตัวยามเลยอาศัยพอยลูยามเลยเป็นรูนายงามาตัวยามเลยพยายามแค่ดีนี่ฮะกันนี่พุ่งไปอะไรไม่อเมนเทียร์โฮเสียดขาดเลยจันพยายามเลยนั่นไหมพยายามมีจมารู้น้อไอ้เจ้าหน้าสุนลูมิโอชิมังกูเกินดีเรื่องมาพยายามสกับพี่โอชินพยายามดูที่ชินอเมริกันซาร์วิ่งเงินมีลองจนเชื่ออเมริกันซาร์ถ้าพยายามแค่จมารู้เป็น ตัวยามเลยบาลูอามเลยสุดชั่วโมงอันนักจวยอเมริกาดีนี่อาการนี่อเมริกาลัมเบียไปรับพี่เลยถ้าชั่วโมงพยายามเขียนมีชีเรนี่พยายามเขียนมีมอดอพยายามเขียนบูนอตุลลาวเนี่ยมาชั่วโมงนี้พูดยันนัวดับพี่เลยอเมนอเมนชั่วโมงเจนซ่าพามิสุยยาสุวินโชดุติอาสาสองคันจิโคนอันเงี้ยติการิตงชั่วโมงดูรูปพยายาม ทาวราพยายเองโดดีบงโดนเอพีโดจังชิโปรให้ดูดีทาวราพยายเองโนเทตุมวินัยจ้าทุตุมีจ้าอยู่ทาวราพยายบงโดดีเองโนปมาเตยอดีกูอิตลามิวตาปองดูดีมีลินเจ้าเข็นอาจารย์มีปมาอุชาพยาวเลกามยัดโตมูดีกัจยูนารออาเซนเมีย
Amen. Hello. Okay. Jansau pare so no pat pat wa phat ya ma bo no. Okay, juma ro di niya ma ba ko juma ro myin twet ya le so di ma Solomon ye a chang phit de. Patthana pyut pi na kha ma ba cha la le. Kaung kin ga mi cha la. Any chain ma phaya ke bon no ha, bain ma no the ma phit pi chin khan ya de. Bain ma no the ma phit de. Any chain ma be tu ma mo ma saung nai mu. Makan Majana on Tipaya Bono alone loaded. Payaya me, Paya Bono, Sayola, they come. Gubetules Ramatido. Payaya alone loachin, Payan Niayu, Paya Jimia Chingo, when mean to Yarode. Payago be Goko, Piro, Payarke, Kajunaro, a Simieti Bazi, Payarke, Gong, Jesus, or go to Chimon Jarapi. Amen. Tomorrow, Odi Niyama, Chimon Gokochin. Worship betching my Pimle, Sound Nire Dula. เอราซุนเตชะเลไอ้ปอมาโกอปอมาพะย่าเยมีมาเลี่ยวลาหุเพิ่นเนาะสรุปพะย่ามีช่องลาเด้อก็พะย่าเยบ้งเนาะพะย่าญ่ำหมอกเนาะช่องลาเด้อคําเบ้เฉิงมากูก๋วยฉิมปี้ตัวแล้วไม่ติเบ้เฉิงมาพะย่าเยอลุลุชิพะย่าเกจีเมชิงโกเบ้มีเนาะเด้วอร์ชิปลีดเดอร์ก็อตันก้องลาไม่ก้องลาไม่ติบูตรุกะนามะกะลาลาลาไม่จี้รอเพิ่นพะย่าเยบ้งเนาะโกเบ้มีตรุดอจมารุตะคาตะลีจาเนาะอ๋อดีนี่วอร์ชิปลีดเดอร์ก็บาไอ้จีวุ่นเลยบาส
Sholomonu, no, Payaya bone or throw poma, Jaula Harekama, Jipro Hadia, Tara Paya, ain't no Tamar of Mawina, Alumu Piolo, no, the Payaja Tama Mawin, I own, no, no, Huma Pimatosakama Pionebo, no, Dinia Aja Biro, no, Genorule, the Masakama Piana, Lumeta, Yan Kongluno Paya, no, worship on Sani, Payaja Tama Willa, Wurra Malone Bono, no, Dale, Gigi, no, Jensago, Kong only Papuyan Luade. Totu Micha you Tarapia Bono the Aindo Poma Tayodiku Itamuta Bono the Minli Paya Bono Tayodago Mine Kama Luriali at the Dachima Babi Ninja Chini Yola Kubitules Naka da Longina Naka da Tanina Kuye Jaturi Kuye Mamanari Alongu Chador Paya Bono Yola Kama Paya me Tayola Kama Babsilales Nature Chinigani Yajula, Manari Mashidobu, at the Tatima Payaku Bellu Adore, Kuroku Bellu Ade, Payaka Bono de Yam Aludoba, Amen. Hallelujah, Penel Kanzajin. Area Twitchoni, Jamarule, Jansa, have a Twitchong Yamamo. Tomorrow at the Tatima, the Lumio Payaton Lare Kama. Tomorrow good, I ain't cancer. I bone on neighbor to my tomorrow good. They are put and load up here. Amen. Through good, I do join the Lumio. Tomorrow Kim Male, do join Sage and a Payap here. Amen. Payane tomorrow, do it, Kama. Tomorrow at the Tatima, Chenea Pama Hodo. Payagabe Namati Payagabe a hiji song doya Payada Kingabe a lua song here, Amen. Payada Gatamaru to Mashima Pilu a day up here, Amen. Diniama, Paya Bono, Payam Yamoto, the Catalician, Makansayara, worship leader, Chamhobu, Jumaro Nalong Datema, Payago, Payaro, Diniama, Lolone, Dame Jumaro Gat Diniama, Willare Kama, Paya Bono, Pipichin, Jumaro, Makayubu, Makansaya Bosuno, Jumaro, Songjong up here. A Twitchung did Payaga Miran Bachin. In Ganyari Male, Payanaka, Sunday Nimane, Matuda, a twitchung, the Gomier and Beach in a Payabire. Amen. Hallelujah. Tomorrow, the Katayan Jan, Payago, Gogue, the Kama, no Kangani, or Payago Chide, Damen, the Long Dagaro, Hujaulai, Manipian Jain, Balogamale, and I go Sinsare, Ayari, Amyashi. Kanani cha in bian to mean cha ome no who tang a chill phone call me or di logo phone call me no so me bang ya alumio amya chmaro a tema shit. Nini ama jepro hidea eri lumio bama shi ing mu kesari a cha yari bama masinza payago betru sinza rapide amen.
ဖျားတခါလူရှိတာဖြစ်တယ်နှုတ်ခမ်းကနေပဲဖျားကိုချစ်တယ်နှုတ်ခမ်းကနေပဲဖျားကိုကိုးကွယ်တဲ့သူမဟုတ်စိတ်နှလုံးနဲ့ဖျားနဲ့တကယ်ထိတွေ့ပြီးတော့မျက်နှာချင်းဆိုင်ဖျားနဲ့တွေ့တဲ့သူဒီနေရာမှာဖျားတခါအဲ့ဒီလူမျိုးကိုရှာနေတာဖြစ်တယ်ကျမတို့ကအဲ့လူမျိုးလူမျိုးလားကျမတို့ကနော်ဖျားကြောင့်တပတ်တခါရှိလို့လာတဲ့သူပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့တကယ်ဖျားနဲ့ရင်နေတဲ့သူဖျားနဲ့မျ
Amen. အဲ့ဒီလူမျိုးအတွေ့အကြုံကိုဖေးချင်တယ်မခမရနိုင်အောင်သူများတွေကဘယ်အချိန်မှလဲသွားလဲသူများတွေကဘယ်အချိန်မှပါလို့သွားလဲဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲအဲ့ဒီအရာကိုပဲရန်စိတ်မဝင်စားပါနဲ့ဖခင်တခင်ကျွန်တော်အပေါ်မှာဖခင်ဘုန်းတော်ပဲအချိန်မှတက်ရောက်မလဲဖခင်ဘုန်းတော်ဘယ်လိုမျိုးနေရာယူမလဲကျွန်တော်အသက်တာထဲမှာဒီနေ့မှအတွေ့အကြုံတွေဖခင်တခင်ကျွန်တော်ကိုတွေ့အကြုံစေချင်တယ်အာမင်အဲ့ဒီအရာကိုပဲ
Payane Matuida a genua ponsano mimahodo, Payane tripine kama, Jamano at the top, Bubra than Shilare, Bubra Gaulare, Bubra Payabono Drapilare, Bubra Payago Lono at Tida to Ripilare, Bubra Payago Lono Sakade to Ripila Mahide. Ame, Natamu Jamano at the Taha, that a yiji rapide. ကျမတို့နောက်တစ်ခုเนาะအဲ့ဒါကတော့အဲလီယာရဲ့ဆူတောင်းတဲ့ခါမှာเนาะမိချပြီးတော့ဒီရစ်ပရောဟိတ်ဘာလရစ်ဒီအရာတွေကိုလောက်ကျွမ်းတဲ့အရာဖြစ်တယ်ကျမတို့ဂျန်စာဖတ်မယ်ဆိုရင်ဓမ္မရာဇဝင် ထိုအခါထာဝရဖရာမြည်သည်ကြသဖြင့်မေရှုယာယင်အစရှိသောထင်ကြောင့်မြေမုန့်ကိုလောင်၍ကျုံ၌ရှိသောရေကိုလည်းခံချောက်စေ၏လူအပေါင်းတို့သည်မြင်လင်ပြန်ဝရ၍ထာဝရဖရာ၏ဖရာခင်ဖြစ်တော်မူ၏ထာဝရဖရာ၏ဖရာခင်ဖြစ်တော်မူ၏ဝန်ခံကြ၏အေလိယကလည်းဘာလာ၏ပရောဖက်တို့ကိုဖမ်းဆီးကြလောတယောက်ကိုမျှမလွတ်စေနှင့်ဟုစီရင်သည်အတိုင်းသူတို့ကိုဖမ်းဆီး၍အေလိယသည် ကိရှုံချောင်းတို့တော့ယူသွားပြီလင်ကွန်မြူနတီဒီမှာနော်ဖျားစစ်မှာမဟုတ်တဲ့အရာတွေအားလုံးအေလိယအကအမှဖမ်းပြီးတော့ပါလေကိရှုံချောင်းမှာတခါတည်းယူသွားပြီကွန်မြူနတီသူကဆူတောင်းနေနော်သူတို့ဒီအကြောင်းအရာကတော့ကျွန်တော်တို့အေလိယနဲ့ဒီဘာလနော်ယေပရောဟိတ်ရဲ့သူတို့စင်ခေါ်တဲ့အရာဖြစ်တယ်နော်ပူဇော်တဲ့အရာစင်ခေါ်တဲ့အရာဖြစ်တယ်သူတို့အေလိယကဆူတောင်းလိုက်တဲ့ခါမှာဘာဖြစ်လာလဲဆိုသူတို့ဆူတော
ဖျားကိုမြင်ပို့ရလိုအပ်တယ်အဲ့လိုရာကအဲ့တက်တေကိုပေးလိုက်တယ်အဲ့မိကမှဖြစ်လဲဆိုရင်အဲ့ရေဒီအားလုံးကိုခန်းချောက်ပြီးတော့လောင်သွားတာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့ဒီအခါမှာဘာဖြစ်လာလဲအသက်ရှင်တဲ့ဖျားကိုမြင်လာတာဖြစ်တယ်နမိတ်လက္ခဏာတက်တေအဲ့မှာမြင်တွေ့ရတယ်ကျမတို့အသက်တာထဲမှာလဲကျမတို့ဖျားတကယ်အမိနဲ့ထူးချင်တဲ့ဖျားကျမတို့ဘယ်လောက်ပဲအဲဝံဂေလိဟောဟောမပြောင်းလဲတဲ့သူ
Luria Payago Mila Puyamchila, every Bala Payari and go quite to the Alamo Tapchep light. Amen. Tata, tomorrow at the Tatema, tomorrow Lungan Tema, tomorrow Natine and Yarima, tomorrow Nere Mutima.
အသက်ရှင်နေဖယားမြင်လာဖို့ရန်အတွက်ဒီလိုမျိုးနမိတ်လက္ခဏာတက်တေလိုအပ်တယ်ဖယားရဲ့မိတက်ရောက်လာတဲ့အခါမှာလူတွေဟာဖယားကိုမြင်လာတော့တချို့တွေဆိုလည်းတက်တေခံကြတယ်ကျွန်တော်ကျမတို့ဒီအရာတွေဥမာဒီယောဂါနေလုံးဝမပြောင်းနိုင်တော့ဘူးလို့သူထင်နေဒါပေမဲ့စုတောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဖယားတကယ်တက်တေပေးလိုက်တဲ့အခါမှာပြန်လဲပြီးတော့ကျင်းမာယုံမကခရစ်တော်ကိုယုံကြည်လက်ခံလာတယ်ဆိုတဲ့အရာတွေတက
de. Ame tete milare kama. Payar ke atashine paya. Lunari ko piane piro HIV AIDS yoka di pian chema se de. Kenza yoka di piane piro chema se. Eri aya ko duro gurai tin milare kama. Cheto paya ko duro yongchi le kalara pi de. Atashine paya. Thaura paya di payar ke pido mui. Thaura paya di payar ke pido mui yo. Duro gurai mui kalale me. Amen. Through Google, Payaka Attachine Payam Hobus or Atila name. Amen. That's a more tomorrow at the Tatema. The Aya Yichira Pit. That's a more tomorrow Payaka long domi. Down long in a paya, Tetuan in a paya. Bone on a piece on a paya pit. Tugu Google, a 2 year tatami, Dinia Marjau Larding, Nicum on Mari, on Lagani Chidang, Nicum on Mari, Alon at the Tatema. I me go searching Kanzaya Puente, Dinema Payarca, Chamaru was a Gabioni up here. Any Lumio Tate to go Payarca, Chamaru go Beach and up here. Amen. Chamaru Jansa Sepamesuin, Tamano Woto Kanchi, Nit Ange Tongani Lee. Naro Ayangongi are. Through a poma, Misha Yolare Kama, no, through a titi, attention of winging on a piwa piro, winging of hope, your day, I hope. Daga, Chumadi, a yago pine kama. Payanka, I don't know Tamua, a coaching tea, any pure a yadru, through at the town, chi daima, Mapilezo, a mere and down long more goose. Amen. The Lumiba Dini Yama, I know Tamu, I me a pian lepiron. Why? Revival, Pianle Piro, Diniama, Pianle Piro, Tulama Pire. I kid not up, you care, Ayata, Sapomias of Payanke, Chamaru, Pianle Piro, Pima Pire. The man of Kanchi Nit again, Tongani, Chamaru Paya, Tokanachin, Quepiado, Shadow, the Misha get to Tinshayu, Toto Atitiro upon I Tini Chai, Toto Aboundo, the Letanchino, winging on a Piwayu, winging on the Hope Yota, Queen Gopino Moody, and I am Mumuto Badas Gapi, Hope Yotai. Amen. Winging on me, the Yolare, come up, Pilale, through her winging on a piwa piro, as you know what, through to come up, look put in a ya, Lolare, that you know what to come up, your put a chado bada sagapiola, through a tema, as you know what, Lumio, you quetare yashire, Bata, you quetare yashire, as you know what, through a tricoria, Dilabe, Nebe, Chinchilime, Lumio to Musabe, that may winging on me, the Yolare, come up, one way revival, Tipilare, one way a ministry, Tiriportalare, Amen, Dilume. Tomorrow at the Tatema, we're gonna meet the Yolare Kama. Tomorrow, meet us up, Mama. We're gonna meet the Yolare Kama. Tomorrow, the Yosa, the meet us up, Satama, no time of Yelama, Mabu. Why we revive our deep Yelame? Takabalo, no time of Asapura, the national of Yelame. Hallelujah. Amen. Tuba, Amen. Tura to Piagi Gauchi Bibasi. Amen. Hallelujah. Apian lan le shi da kaun na bo no ba chaung le so chuma aya pa ya a ho pi ro no ame ma thu le taing apian lan taing ma kai yo le no so ro apian lan le le shi ya no aya yi ma chi ba ne no apian lan le pyo a chin nat de hallelujah Amen. The man or kicker, no tamu mu, through a boma, a genua, nabata, lumu, chino muka, chino muka, yano mu, shano mu, a genuano, niano balumu, balumu, a mumushimabo, the man winging on me, they all had a come, through a lumu to mute, luta so tapilare. Amen. Hallelujah. Winging on me, they all had a come, the achino mu, the abamalumu, kajino muka, yano mu. No, Shanumu, Erani Machino Bu, Dia Yaha, the Long Tawata Pideya, Payanke, Lolo Maya, Gubacho Sodaya, Ari Niaha, On Lu Amumuko, Mustanga Pilame, Worldwide Revival, Tipilare, Yapilare. Amen. Kabalon Saya, no Tamu, Dina Sapu Amapide. Duama Piodida, Duama Masadida, Mapione, Dumian, Duame Maturu Tine, and Amatola, Mutina, Yasatola, Ama
Tua amen chiche matulu tine nga inira mohabu chumaru asayama. Amen. Hallelujah. Amen. Mish teyo lahare kamaro atema manina yu no. So chumaru atema ay migo lu adapire. Amen. Tamanore kikma. Eri ayaka chimare no tamu turu atatatima. Eri akama turu logde ayama turobu. Turu ajinua long nine akanta be long nine. Dame eri no tamu eri wingi no mi teyo lahare kama. Turu long nine akanta mashipje lahare. Turu hona ine aya ma akanta mashipje lahare. Ajinua lute ya hobu rama no satumi wa hora. Dame teyo mama biang lebu. Dame wingi no mi teyo lahare kama. Hola ine kama. Lu don tam biang le doa. Amen. Hallelujah. Tinira mio subang chayama no tamu pibase. Tinira mio pedaling chayama no tamu pibase. US chewa no tamu pibase. Malori no tamu pibase. KL no tamu pibase. Bukibinda imi akong no ta ibo. Malaka jaho sakin chang. Nia baso no tamu pibase. Hallelujah. Pinangno, Jehoro, Malakaro, Ipo. Biro manchong, dini anima no tamo tayao lame. Amen. Amen. Eri mi, drusiko, worldwide revival. Eri no tamo jipota lame. Amen. Hallelujah. Na chamunu chumaru atatatema. Eri mi ya chumaru atatatema mashima philo anapire. Chumaru atatatema. No, Payatong Balau Bau in Nile, Jamaro Balau Lana in a Sura Yabem Hobu, Jamaro at the time, winging no Miku, Jamaro at the time, Balauti Le Candle, Jamaro at the Tatima, I Miku Samuku, Balauti, Jamaro Canyudale, Ari Aboma, Jamaro at the Tatima, two Chamo de Pilama Pire, Amen. So, no, Ari me, Kuna Jamaro, no, Payaya me. Your moshi at the tatemale, mitri la kama, bapilare, payan cochin, lantego to yaulane, dilumiwe, jumaro at the tatema, jumaro gura in a migu yalare kama, payan cochin, lango yaunai maga, jumaro bowinching a luri hale, payan cochin, lantego yausinai mapide, amen. Biro, I meet the yaulare kama, bapilare, so jumaro payaya jua checku pisongzi la mapide, payanaki, jumaro go, loka matana jua cheshida pide. You are Chaco Pierson, say Poyanta, and a mega tomorrow to a machine appear low at up here. Amen. Piro Balis, I mega tomorrow at the Tatema, Payanaki lamp, Jumaru and Naka Tuame Langu, Jumarua, Babilison, Bobiro Shinis in up here. Amen. Di Ayaka, Jumaru, being not to call Balis, winging on me, any mega tomorrow go Babisil, Jumaru Gugakwe Bede, Genturi, and no Shatai Kaimutegan in a Jumaru Gugakwe Beda Pide. Tomorrow at the Cadre Gemmatino, allow a jiba chibulo canzara. The may I payaye winging no ye me tomorrow at the tatema. I long chun in a me tomorrow me yala rekama babiles. Jen to go taikainine, lena pile tomorrow don't you nine up here. Tomorrow over my tomorrow long chun in no. No, bale him pupu poma jingong lama na yebu e biro no nene and nan twat any ama me jingong la nane. Hold him la. Hold them now. Did you remember tomorrow? Winging on me, I mean at tomorrow. Long journey, resume. Be in Nasugama, be a Jacama tomorrow. Go, Mataika Yebu, did it. Amen. Tomorrow go Lama T. Yebu. My town is so long, you know. T. into Nama Sura did it. That town look tomorrow. Ga Paya and me, winging on me, and Mimia Long Jumpu and Lua Dab, did it. Amen. Eddie. Miga tomorrow go payan can nanga no eonkili the dingang hope your puyan to ye chin tati kule pin inganya a jimbaka ingangyale pasaremu mui hore ayale any me no winging no me through poma shallare come winging on a piwala come a ye in chin through eonkili holland. Amen. Any miga tomorrow bacho ewi tachuria eonkili maho yeles and me ma yate lupire and me jalavis eonkili horas capo mane no taxi the marile. Nale le male le kuhora be no nale ra male le ra kana tha da be ho chin ye yin ne ba ma ma chao bu phi de ba ma ma su yin ba ma ma she bu phi de ai lo myo ye yin chin ta ti chuma ro the ma shi da phi de amen ai mi jao la de ka ma le ba phi la le so phaya a twe no phaya ye a lo ro a twe long long sakat anan ne tu ri phi la
Pachone, Zati Alon, Long Champiro, Wingy Ayakabe, Nia Judo Champide. Amen. Tomorrow, I mean a long junction Kanzani Abila. Payatra, oh, as you know, no, oh, Blubiomle, they are hotchet, the Malechon, not on a kama, oh, Dipe Male Paya, Dipe Male Loka, no Charema, no, oh, Betoya Mamati, and also no. Mahote bu no, so machaki pucha lame. No, tomorrow, payanaka, I mean it, long jump or two at a long, long lialia at the shinet of PSHN up here. Amen. Say, I tell them more up here, payarke, chimian, payarke, or chipiro, two at a long, long second, and none to payarke, PSHN up here. Amen. Amen. Tomorrow at the Tatema, that's a winging no mine. Tomorrow I payaya mine. Don't long a mine. Tomorrow, nay dima, tomorrow long jump poy and touch. Tomorrow, balo poy and luale. Nay dima, tomorrow, loca ayane, be tomorrow, pine. So now I mean a long jonah, mam hobu, balo poy and to luale. Nay, I payan, no go bado, papoy and to luale. Payan, no go bado, cinching poy and to luale. I winging on them, make tire poy poy and to luale. Payata or sisinima, the lumi mission and yama, tomorrow lapoy and luale. I don't long a shin. Niyama tomorrow, ay niyama labu ya luade, ay niyama tomorrow go sechin kanya bu ya luade apire. Amen. Tomorrow, Chile haka loka aya, acha aya. Facebook diverse no, Korea ka no, Japan ka ba ka ma kala rom tivo no, ka mimushi resuro. Ari aya kuwe Chile sun. Tomorrow atetta tema. Tomorrow long chun chinga ari aya ben no. Oh, di aya ne pate bro. Main akong piona ilime. Dame payaye mi. Wingi no ne mi mi a change ure. Nuga ba nuga pate. Ari aya ku ne dan sin chine. Bebe toto ba ben lolo aluk to ane nuga ba nuga sin zare. Wingin noya chichimita, wingin noya migo miena, area yago nea beresuna, a look to ale, long junching kazaya lame, siage biljansona, nor to ziwe no mare, I bina, no matansi to a pile to are, but I wingin on me to a poma, tayoni daughter, to bazi to ale, wingin on a jansin sare, see to ale, wingin on it, wingin on meha, payajama be gusa kanam, any neama, ziwe any yama, tigusa kayara pide, amen. Dilumi metchono de tinetchono do hale. Eri lumio payarke apisechina pide. Amen. Hallelujah. Piro chumaru. Chumaru at the tatema. Me long simpu yantu. Ay, we in a me long simpu yantu. Nila no kobale. Chumaru payarke. Chumaru chimon goku in a kama. Say jama. Tani abim biome kuna biolo. No kangani be payaku chimonetu. No kangani be payane chinkadetu. Saint alone tane chumaru. Saint alone jinni swane payaku chumaru chinkapiro. Chumaru payaku chimon gugwe puyan lu adapide. Amen. You don't know to go. So down we are no other. Tomorrow, so down below Sanga Puyan no other. Every Ayaga Bapile sooner. Tomorrow go winging on me long Puyan to tomorrow go kneel and be up here. Every Miga tomorrow go go says it. Tomorrow. Winging on me on Luchine, down long chine, payaye, no, ni time, amiran, down long on at the shinjin. That may sum down chimbus on a yam, yabu. Down long chinga, dear I memela, so down chin up here, amy, down long chin lad up here. Amen. Tomorrow, so down we and Luade, Piro, a sashon so down chin, no, Majakima, both with him, a sarome, Lajaba, Pawima, Dale Abbechene. Aku payachama 103 ma chamaro suit down ma phide zoom ka ni ya ro acha nai ngan ta ri twa chamaro lou pe da no malaysia lu ri twa 102 ma 103 ma no a sin pye ma la na ya ma la khe ma tike da suit down chin ma ba a ri aya ka ba wingin no mi chamaro apo ma ko set phu ya chamale a sa shaung suit down nai ma wingin no mi a mye ran khan sa ya ai down long chin ko set chin a mye ran khan sa ya da phide Asa shong su down ne chinga matu bu. Ta chong lo asa shong su down ma la pa wi ma. No chumaru ai su down ne niyama. Tamanori turu su down ne niyama. Turu asa shong su down ne niyama. Wingin on me tun lao talu miube. Wingin on no tamu chi tun lao talu miube. The nechino do su down ne niyama. Asa shong su down ne niyama. Wingin on me chiswa tun lao ma pide. Wingin on me chiswa gu se ma pide. Eri ashaka. One way revival chi pila puyan to pila lame. Chino tiyo tema yabu. I don't want to go a boopama. I don't want to go a sutame. I don't want to go a sashame. I don't want to go a sama. Miss Eri Yaga Pilama Pide. Amen. Amen. Hatam Luchamaru, D. Ayaga.
ကျမတို့အတွေးခေါ်တွေအတန်ရှင်းဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ကျမတို့နှလုံးသားတွေအတန်ရှင်းဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ကျမတို့အတွေးခေါ်တွေအတန်ရှင်းဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ကျမတို့နှလုံးသားတွေအတန်ရှင်းဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ကျမတို့အတွေးခေါ်တွေအတန်ရှင်းဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ကျမတို့နှလုံးသားတွေအတန်ရှင်းဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ကျမတို့အတွေးခေါ်တွေအတန်ရှင်းဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ကျမတို့နှလုံးသားတွေအတန်ရှင်းဖို့ရန်လိုအပ
ကိုစချင်းခိုင်ချင်းနေဆိုရင်မဟုတ်ဖျံတော်လို့ရခုချိန်မှာဖျားသခင်ဟုံဟုံတော့အတုံးပြတဲ့သူနမိတ်လက္ခဏာနဲ့အတုံးပြတဲ့သူဝိညာဉ်တော်မြင်းနဲ့ပြေးဝနေတဲ့သူဝိညာဉ်တော်နဲ့လောင်ကျွမ်းနေတဲ့သူကိုမြင်များချိပါ who paid the pet no who a bit in the bit and I may be a machine that to get your tomorrow no gong song good I tomorrow see my sara good I in the area yari no mama ne a yari a bit in a yari machipu yan to tomorrow le kanakana ma dilu mi be dine male piene bro tri baby has area go kanakana machibane na main la kana payar ke bilu mi atong piu le era go mi a chi yao hong hong tau payar ke big that atong piu na tu go mi a chi yao payar ke na main la kana ne di kala ma bilu mi atong piu ni de le di kala ma payar ke bitu ni go kao chi pi ni de le di kala ma payar ke bilu mi na na main la kana ne mo piu ni de I see a siyama ni go tomorrow chi yao ma phi de and as a teacher, tomorrow, not Sazo, Sajo Shazanetti, Dujireya, Du Sinzareya, Dujireya, Du Sapareya, and the Mela Kana, Lone Turi, Payanke Baked at Tompure to a Chame Dujira, tomorrow, normally Shama, Dimani, Reching Male, Norsia, Saupa, and Area Chame, being to video the Chire Sule, the Mela Kana, Lone at Chame Betichi, Area Yagachi, two Kusa Sira, Area Yaka, Diniama, Chimare, Lurimia, Sokopian, Epiro, two D, Sangachia, Pi Lurimia, Sokanji, Pianpis, the Lumibatin Nedlet, do hale chine ayaga hu zaka di zaka kuria zaka sbe be min thimi be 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 min ta ga belo apai pyo nai na the phaya ke di kala ma belo myo a tong pyo le sura ya ko apai pyo nai ne tu phit ba si amen eri aja hong hong ta phaya ke bait ta a tong pyo le tu chimaru chi de sia zon le aun no sema rain no sema sara sia joshua phaya ke akhu chain ma a yan tong pyo le tru ri phaya ne belo a chain yu de le tru belo myo phaya ke na main lakkhana ne a lou lou ni de le tru a paw ma phaya ke belo myo kaung chi pin ne a na mya mya chi phu ya no at da phit de amen hallelujah a na sun ti cha de ai mi a tin si ma ko set la lai me ai kaung chi mingla ko set la lai me amen Chilai TikTok hata be chino hata be yuk be poma. Chilai no oh belum piam le husanau di sanau be kacin kuba sanau doma. Piajang lah no ma sanau chin le sanau ma nau dawa no. Eri ya ku chile ayaga ku apoma ku sela. Amen. That's how we know di kalama, ajin kika kalarima, payar ki bekte atong pure turu blue mule, moshi rulu mu, Abraham lu payar ki blue kaunchi pedele, Isa rugo payar ki blue mu kaunchi pedele, Bolo rugo payar ki blue mu kaunchi pedele, Belu atong pure, Pedro go blue mu payar ki bekte atong pure, but Yeshu ka o blue mu na mela kada lo, eri ayago tomorrow mi mi achi ama pire, tomorrow kima blue mu, wingan achi maso tong laudele, turu ya wingan min I belum mian pih bicin kaya tu. Eni ya aku cuma rom mian mian cia ma pih de. Ena suno, macam yang saya mau cuma saya ma pih de. Piye ba? Cuno aji saya me. Cuma yang cari sun cuno, bo no mingle sun cuma. Amin. Cuno cuma ni saya ma pih de. Cuma ruh ani saya ma pih de. Inga ama aku di saya ma mau. Oh tulah no yang kau ma. Tulah yang cai yang kau ma. Tusun yang cai si cina melupa ne. Dini cara.
ကျမတို့ကနေဆာယာမှာဖြစ်တယ်အာမင်မိကပုံဝင်ဘေးရထိုင်တဲ့သူအာမင်မထူတာကြောင့်ဖြစ်နေမဟုတ်ဘူးကျမကနေဆာယာမှာဖြစ်တယ်အာမင်ထူတယ်နော်သူပဲကြားတာကျမတို့မကြားရတာနော်အဲ့ဒါပဲရှိတယ်ဆိုတော့ဘာလဲအဲ့ဒီအရာကကိုယ်စက်နေရဖျားရဲ့ဝိညာဉ်တော်မိဒီနေရာမှာသွန်းတာအဲ့ဒီအရာကလူတစ်မျိုးစာသင်မိသားစုဒါစာပဲမဟုတ်ဘူးလူအများအတွက်လူနိုင်ငံတကာလူတွေအတွက်နော်ရှင်ဘုရင်တွေအတွက်လည်းပ
di kala ma belum yo kongsi nong teme ngase ya kai nong chau se ya kai nong belau teme sura ada ni ni ngang asin sano kuba jote tete domen ha sura bapie boyan lu ale paya ye mi di kala ma belum yo namai la kanale lu cuma kongsi nong teda tekse mo insano ba jong le sura belum biam le paya de king ha cuma lu ngase ya kai nong chau se ya kai nong กงเซนงเตยพยาธิแกไอ้งาเสยาขนงชอบเสยาขนงทอบปันไปมั้ยซอยงจีเดอาเมนนมัยลักษณะปิ้วมั้ยพยาธิเดเอริยากูจมารู้ยงจีผู้ยันหลุอะเดจมารู้ดีเนียมายောက်ลาได้คามายงจีชินเนี่ยอเปียงเลดิณะลงตาดิอเมนนี่เปียงเลผู้ยันหลุอะเดไม่สวยดีเนียมาลาพี่รอซู้ยิงชินเนี่ยอาลงพยาเยวิญญาณเนาะมีอะลองจอมมาซิ ติงอ่ะด้วยขอเทมาชกถุยนี่ได้อะไรชินพยาธิก็เปล่าเลยบ่ากูรอไอ้ชกถุยนี่ได้อ่ะซุ้ยนี่ได้อะไรชื่อเลยสุพยาธิก็เปล่าเลยบ่าไอ้ยาดิอาลงพยาธิก็ไอ้มีอ่ะนี่ต้องจนเสียมาผิดเลยไอ้มีก็มาพยาธิก็มาผิดไหนเนี่ยบ่ามามาชีวผิดเลยอ่ะโคเชยมาติมาซุ้ยนี่เลยบ่าใส่ปูนี่เลยไปอ่ะตัวใส่ปูปานี่เลยสุราจนจมามาติบิเมวิ่งเงินออกอ่ะติงโอตีราผิดเลยไอ้วิ่งเงินออกอ่ะไอ้ซุ้ยปูปานี่อะไรอาลงลองจนไปเลยเ
diari tatane kama payanke bono popa swane wamya swane lumya china pine wamya china pine payanke diani tatwa se china moshiga payan mina tuida kama tuya tata tema anaka to shupa yadalumiwe payanke kochin yadalumiwe diniama tin lare kama chamaru lare kama payan kochin din yabase payanke atayana tio kochin tumaro mobu dame atayo chinsi daipoma payan kochin shine payaya chinsi rishine I just see good deep in my piamasi. Any Ayani good deep in my chabi, my piamasi. Amen. Did I make a yard game of Bianzi Chimu? Tomorrow, Alon Canal Mateya.